Panowie są stąd? Tutaj No z tej kolejki? Bo chciałem sobie kasa, załatwić sobie węgiel, zapłacić. Kasa jest tam na dole, no ale... Aha, No tam jest. weź się jako kolejka może. Widzę właśnie, bo trochę postoję. A ciebie się wespili. No, Znaczy potrzebujesz na szybko. Szybko. No ale nic, Słuchaj, kasa no. nie jest to. A skąd jedzie? Z centralnej Polski. To widzę, żeś tu jeszcze nie był. Legalny węgiel se kupisz i pora set złotych na tym morzu. No ale panowie, ja muszę mieć na to jakieś papiery. Mamy, faktura, no, wszystko. To jest pokorza, odejdź. To jest taka firma, która węgiel sprzeduje, co od kopalń wykupują długi, rozumiesz? To bierzemy go do szefa. Szef tam jeszcze jest. Na tym internecie. No to ja bym tak spróbował trochę. To pójdź na innoważe na ten drut. Szefie, nowego klienta mamy. Tak, dzień dobry, kładzie. Z centralnej Polski, no tir wąglot. No. Dobra, to wy myjcie, róbcie to swoje, co my go dali, to na razie do jutra, nie? Na razie. To 25, tak? Bierujstwo na opak, zaś przetrzymaj pan to ino, tu ja wypiszę, tu całą to. Teraz jeszcze tylko pieniążki. A, nie? pieniążki to. No tak. Już pieniążki. Chwilkę. Proszę, fakturka. Ja jest ciekawy, jak ten Bieron te przetargi wygrywa. Za każdym razem ma wygrany. Tak samo jak święty Piotr ogłosił przetarg na remont bramy niebiańskiej w niebie. A po co? No bo się zużyła, nie? Ty, a jakby mi się tak coś rozgrzoli dzisiaj.